Sì. Alora, avanti, vien. C'è il mostro. Mandami, dai, quando ti svegli che decidi, mandami un messaggio che sono vivo. Se sei vivo, magari. Se sono vivo mi aggrego. Magari bevo anche un caffè. Tanto sei lì. Davide. Non lo conosco, non lo conosco neanche te. No, non sono di qua. No, ah, no. Sono quelli nuovi. Sì, ragazzi, manca la gara. la palla persa. Bravo Diego! Stessa posizione di prima, non ti... Dai. Gira. Gira. Ma no, lì se me spacca. Con la schiena a pezzi. Ah, no. Eh beh, mio fratello era percorso stabile. Poi la prossima, la prossima mondiale. Ecco, ormai è Solo la competizione era fuori dal giro. Sempre essere lì. Va benissimo. Dai Virtus, questa grinta qua, dai, dai! Non sono così sicuro. Dai, dai, difesa dura! Bravo, bravo! Tienilo lì, tienilo lì! Tira, tira! Dai, ragazzi!